Komið sæl. Í dag 19. janúar árið 2018 og það þykir við hæfi að ná til auga þeirra sem eru eineygðir og eyrna þeirra sem hafa tveggja eyru, tvö eyru með fjölbreyttum hætti og því höfum við ákveðið að flytja í vikulokin núna upplesið við undirleik. Í dag bóndadagur til hamingju bændur. Fyrsti dagur þorra nefndur bóndadagur, en sá síðasti þorra þöll. Fyrsta dag þorra segir í bréfi Jóns Halldórssonar í Hítardal sem var fæddur 1665 til Árna Magnússonar frá árinu 1728 að svo hefð sé meðal almennings að húsmóðirin færi út kvöldið áður og bjóði þorran velkominn og inn í bæ eins og tignargest væri að ræða. Hefur svo hefð komist á hinn síðara ár að konur gefi bónda sínum blóm og eða veglega gjöf á þessum degi. Líkt og menn gefa konu sinni koss á kinn og blóm á konudaginn. Fyrst að það góður, engin pressa þannig. Velíðan starfsmanna og nemenda er okkur hjartans mál. Veita þau verkefnum sem nú er í frumskriðum hjá stjórnendateyminu ef stjórnum skólans. Hefur máli verið á dagskrá og síðustu tveimur fundum og verður einnig til umræðu á næsta fundum. Sævar, það ég sjálfur, og Mattea, myndatökumaður, áttum fund, myndatökukona, áttum fund með bæjarstjóra sem er kona vegna málsins síðasta þriðjudag. Eftir því sem stjórnendum hefur borið til einna gengu langflest foreldrar við til vel, þó nokkra spurningar og athugasemdir bárust, verða væntanlega til umfjöllunar á stigstundum í næstu viku. Það er mikilvægt í námsmatinu sem við erum að innleiða að markmiðin séu skýr, einföld, ekki of mörg, heldur ekki of fá. Þá eru takmarkaðar upplýsingar sem við fáum í matinu. Námsmatið á að vera leiðsegjandi, ekki einhver endanlegur dómur. Það er mjög mikilvægt að við sýnum þolgæði þessari námsmatsvinnu sem hófst fyrir næstum til 4 árum. Okkur mun takast að koma námsmatinu í það form sem við erum sátt við.